berampun deja. Alhamdulillah, puja ke Allah. Rahman ridhonya lama lihindong Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Alhamdulillah, Alhamdulillah. Hai punca yang dua, hai punca yang kelakar kalimah taibah. Hai kepedan Allah Azza wa Jalla. Punca yang limang, hai puji oh tegah, hanya kenamahan wujud keduanya. Hai puncanya tujuh kita Al-Quran, hai puncanya lapan surga neraka. Topu buturo, hai puji oh tegah, ciru galapan hai meteme jembah, diup payung Nabi hitanyo melindo, hai bit hana tutong lebih lagoina.